Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, sadhâjâ para alim, para guru, sadhâjâ pengurus takmir Masjid Besar Al-Ikhlas, sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi, asareng sadhâjâ jamaah sholat maghrib è Masjid Al-Ikhlas, malar mandhâr ibadah kaulâ ajunan sadhâjâ katarèma ambu dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto èstoèpon jadwal rutinan sabbhân malem Sabto Manis. Sakèng karna lagghi' perdana, dhâddhi sepakat takmir masjid ka'dinto kaangghuy èbâdâ'aghi salastarè maghrib. Walaupun selanjut dan selanjutnya ka'dinto èbâdâ'aghi sabbhân salastarè sholat Isya. Dhâddhi, pangajiân ka'dinto pangajiân rutinan sebetulnya sabbhân malem Sabto Manis bân èpondhut salastarè Isya. Karna bâdâ agenda khusus berupa halal bihalal, ka'dinto èpondhut salastarè sholat maghrib. Para rabu sè sami molja, bâdâ palèng bhuntenna tiga hal. Bâdâ tatello' sè niyat èkarembhâghâ dhân kaulâ è kasempadhân malem samangkèn. Nomer sèttong, ngèrèng aparnyo'onan dâ' ka Ghustè Allah, malar mandhâr kaulâ bân ajunan tamaso' dâ' ka rèng-orèng sè ontong bân pojhur. Ternyata, ontong bân pojhur mètorot manossa kadhâng ta' samè bân ontong pojhur mètorot Qur'an. Mènorot manossa, orèng sè ontong bân pojhur samangkèn panèka nomer sèttong soghi. Kèyaè mon ta' soghi, ta' ètemmo jhâ' kèyaè, Pak. Kaulâ lambâ' asepèda motoran. Adâ' tadâ' rèng onèng jhâ' kaulâ kèyaè. Kèyaè samangkèn mon ta' alama dhunnya katon korang parjhughâ. Pon dâpa' ka jhâ' manabi. Can rèng mangkèn sè koca' ontong sè soghi. Nomer duwâ', can rèng mangkèn sè koca' pojhur panèka orèng sè pangkaddhâ tèngghi. Mèlana parlo majâr mangkèn kaangghuy dhâddhi pan-ponapa. Rebbhu'ân sowara kodhu ngangghuy pèssè. Karna èangghep orèng andi' pangkat anèka rèng pojhur. Sè nomer tello', orèng pojhur mangkèn panèka ca'an persepsina rèng mangkèn, orèng sè kowasa. Nyo'on sapora. Soghi, tèngghi pangkat, bân kowasa. Sè tatello' panèka Fir'aun andi' kakabbhi. Rèng ghâp-ghâghâp, nè. Sè koca' pojhur can rèng mangkèn, soghi, tèngghi pangkat, bân kowasa. Kèng sè tatello' panèka, Fir'aun bân Namrud andi' kakabbhi. Tapè bâ' tamaso' orèng ontong Fir'aun panèka, justru mosona Allah. Dhâddhi, bellun tanto orèng sè soghi ontong. Bân bellun tanto orèng sè ècapo' bânnya' masalah, kèng ka'rowa apes bân pala. Bellun tanto. Sabâb asyaddun nasi bala'an al-anbiya, palèng bânnya'an musibah, palèng bânnya'an ujian para nabi. Napa para nabi panèka tamaso' orèng sè pala? Bhunten. Bhunten. Kaulâ bân ajunan mungkin ta' sadhâjâna onèng. Luqman Al-Hakim, Luqman sè èkaghâbây nyamana sorat neng è Qur'an, ka'dhissa' budhâk. Bânnè presiden, bânnè ustad, bânnè kiyaè, bânnè bupati, bânnè gubernur. Budhâk. Kèng parlo èpamaso' ka dhâlem Qur'an bân Ghustè Allah karna èangghep orèng sè ojhur. Kaulâ bân sampèyan ngèdhing carètana Nabbhi Yusuf, jhâ' Nabbhi Yusuf panèka palèng ghântengnga manossa lalakè'. Bân Nabbhi Yusuf panèka seorang raja. Bân Nabbhi Yusuf panèka seorang nabbhi. Padahal sè èkacarèta neng è Qur'an, Nabbhi Yusuf nèka èkapegghellè tarètanna, takèr ècabbhur ghâlem somor. Kaulâ bân sampèyan ta' enga' ka ghânèkana, ta? Kaulâ bân sampèyan enga' jhâ' Nabbhi Yusuf nèka rato, rajâ, bân palèng ghântengnga orèng. Kaloppaè jhâ' Nabbhi Yusuf èkaèri'i tarètanna, ècabbhur ghâlem somor, èghâbây budhâk 10 taon, èokom ataonan Nabbhi Yusuf. Orèng mangkèn panèka lakar jhâ' ampon ta' samè persepsina. Ra-kèra kaulâ bân ajunan, kaodi'ân mangkèn nèka, sè samangkèn, sè samangkèn nèka. Tamaso' orèng ojhur napa bhunten kaulâ bân sampèyan? Torè okor ka Qur'an. Can Qur'an, "من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما." Sapa-sapa orèng sè kellar ta'at ka Ghustè Allah, jârèya orèng sè cè' ojhur jârèya. Mon bâdâ orèng kellar jâ-kajâ kaangghuy ta'at ka Ghustè Allah, jârèya orèng sè cè' ojhur jârèya. Ka orèng tanè, ka orèng dhâghâng, ka orèng laèp, orèng mèskèn, lakè', binè', bânnya' musibah, ta' andi' musibah, toronna sapa'a bhâi. Mon pon abâ' endâ' ta'at ka Ghustè Allah, ghânèka berarti orèng sè ojhur. Dina makè rajâ, tèngghi pangkatta, katoronna rèng rajâ, abâ' soghi, mon ta' bisa ta'at ka Ghustè Allah, ghânèka jelas ta' bisa ngoca' ojhur. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan tamaso' dâ' ka orèng ojhur sè ongghu-ongghu ojhur. Kèng, insyaallah, ojhur, mon dâ' ka masjid. Mon ghi' along-polonga ka masjid, insyaallah, ojhur. Sabâb dhâbuna Ghustè Allah, "إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله." Orèng sè bhâjâng bisa ka masjid, pèra' rèng-orèng sè jhât ongghuwân imanna ka Allah bân katarèma ka Allah. Mon jhât imanna ta' katarèma bân ta' ongghuwân, makè along-polong bân masjid, ta' dâpa', Pak. Orèng sè dâpa' ka masjid panèka bânnè kèng polana sè sehat, bânnè kèng polana sè semma'. Sè dâpa' kaadâ' ka masjid justru mon pasa'an sè atarawiyah, sè atongket. Nyaèt juju' kaèt sè jhât ampon ajhâlân ta' patè samporna, niyatna dâ' bârâ' èmo' nyèrèng ghâllu dâ' lao', dâpa' kaadâ' ka masjid. Sè jhât pajhâlânna èsalèp congcong, dâpa' kaadâ' ka masjid. Bâdâ kadhâng sè èkapolong, nyo'on sapora. Kaulâ ta' arasana Masjid Al-Ikhlas, Masjid Haramista. Bâdâ kadhâng sè èkapolong masjid, ta' onèng lèngkana ka bârnana sajâdâna pangimaman sè bâdâ neng masjid. Anapa pola? Yâ ta' tomana makmuman ka masjid. Ta' osa mengnga' mon bâdâ orèng secara ilmu pènter, secara pengetahuan agama cokop, romangsana abâ'na ta' bhuto kaangghuy hadir ka masjid, bân romangsana ibadah lebbi khoso' neng compo'. Ta' osa mengnga'. Sabâb orèng pènter bellum tanto ngaollè iman sè samporna. Kèng mon kaulâ bân ajunan solat ampon dâpa' ka masjid, nèka tandhâ jhâ' kaulâ bân ajunan nèka nèserrè ongghu bân Ghustè Allah. Koper sètan dhâghângnga sampèyan paju ta' paju, ghânèka ta' kaurus. Ghâjhina sampèyan cekka' napa bhunten ta' adâ' urus. Sampèyan rèng tanè nèka katebbhâs ta' katebbhâs ta' ngurus. Mon sampèyan rèng soghi, rèng laèp, mon pon ka masjid, nandhâ'aghi jhâ' kaulâ bân ajunan orèng èkanèserrè bân Ghustè Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan sajhâng-lanjhâng èparèngana kenceng mangkat ka masjid. Ya, abhâjâng maksud asolat. Karena bâdâ orèng ka masjid ètadhung kaèdungan. Kaulâ serrèng lèbât kantong. Ambu, ta' kantong. Kampongnga kemmè maksud. Nèka kassa'. Serrèng nèka, Pak. Mèlana ngèrèng pènta ka Ghustè Allah, mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan bân na' poto-na' poto ta' èpajhâuwâ bân Ghustè Allah dâri masjid. Malarat, Pak. Malarat orèng ongghâ ka masjid nèka. Kaulâ bân ajunan, bainal kufri wal iman, orèng apangèran ongghu bân ta' apangèran, tandhâ palèng ghâmpang ajhân Kanjeng Nabi, tarkus shalah, asolat apa enjâ'. Bân ongghuwân ta' ongghuna apangèran, nah, solat ka masjid apa enjâ'. Mon Jum'atan, hadir kakabbhi. Mèlana jhân kaulâ serrèng mator, mon terro onènga ka pangkatta imanna kaulâ bân sampèyan, tèngghu lagghuna bu-sobbhu. Mon lagghuna sobbhuna panèka ama'mom ka masjid, palèng bhuntenna neng akhèrat gubernur pangkaddhâ. Makè S.Pd., M.Ag., Lc., M.A., ustad bân kiyaè, kèng mon pon sobbhuna ta' ka masjid, pangkaddhâ è akhèrat RT. Ka RW ta' dâpa'. Ta' dâpa', Pak. Pangkaddhâ neng akhèrat RT. Mon pon solat ka masjid, bân rutin lèma bâktona ka masjid, jhâ' sakèng è dhunnya palèng mandhâp gubernur. Ta' bhuto orèng bânnya' bhântarè ka masjid nèka. Bilâ adzan mangkat, Pak. Bilâ adzan mangkat, sè rèng rajin Masjid Al-Ikhlas nèka. Dâpa' ka compo' sowarana rèng lok-olokan. Ma' ta' dhuli dâteng, kèng. Andi' salana apa tokang adzan? Andi' kalèrona apa tokang adzan, Ka'? Ma' pas tadâ' sè hadir. Bâdâna kadhâng adzan dhuhur bânnè dhâddhi tandhâna rèng abhâjâng, dhâddhi tandhâna rèng ngakanna mangkèn. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ambu, ambu, ambu. Dhuhur, dhuhur. Bânnè abhâjâng karo kadhâng ngakanna. Can kaulâ nèka pèkkèr, molaè bilâ adzan dhuhur rè ngolok rèng ngakanna. Sè dhâddhi tanè ambu, sè dhâddhi tokang ambu, pekerja kantoran bilâ adzan dhuhur ambu. Mangkè sè ta' abhâjâng ambu kèya bilâ adzan dhuhur. Sè ta' abhâjâng ngakanna. Bismillah, pènta ka Ghustè Allah, mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan ètontona bân Ghustè Allah kaangghuy lebur asolat ka masjid. Ta' osa ngantos lega dâdâ. Kaulâ mon ta' poso, ta' bisa. Kaulâ mon ta' kèng ikhlas, lega dâdâ, ta' mangkat ka masjid. Mon ta' karana Allah, ta' osa ngantos lega dâdâ. Tadâ' orèng mangkat ka masjid lega dâdâ. Orèng mangkat ka masjid, orèng sè cè' ampon lastarè atokar bân napsona, bân lastarè aperrang bân sètanna sè bâdâ è dâlem abâ'na. Orèng sè bisa dâpa' ka masjid, orèng sè mardhika, sè ta' endâ' ètèta napsona, sè ta' endâ' ètèta sètanna sè bâdâ è dâlem abâ'na. Orèng mon ghi' ta' marè atokar bân abâ'na, mon ghi' ta' marè makala napso, mon ghi' ta' bisa mowang sètan, ta' dâpa' ka masjid. Ajunan amallaghi ponapa bisaos. Hizbin Nasr, Hizbis Sakran, Hizbil Bahar, Hizib Sarkawi, Hizbul Hukama. Hatamaghi kakabbhi. Shalawat Nariyah 4444, istighfar kala' 300.000. Kèng mon shalat dâ' ka masjid, RT jârèya. Enga' RT jârèya. Mon jârèya. Ajunan makè ta' mal-ngamallaghi pan-ponapan, mon pon shalat sè lèma bâkto ka masjid, cokop sampèyan bâdâ ngadhep ka Ghustè Allah. Cokop ampon. Dina makè ta' taghâr ngamal, bânnè ta' ollè. Bânnè ta' ollè. Kawirid napa sè èparèngè juju'? Kawirid napa sè èparèngè ghuru bân kèyaè? Kèng nomer sèttong, ambuna mal-amalan. Bhungkana mal-amalan. Shalat ka masjid. Ajunan manabi ampon bâdâ sèttong kaberrâ'ân dhuli èpènta ka Ghustè Allah, bâdâ sèttong parkara sè èpènta ka Allah, bâdâ kaberrâ'ân ma'lè dhuli panyèngla ka Allah. Iyâ, mbak, patamoyna Allah bâdâ neng masjid. Ajunan ta' bhuto abâlâ napa masalana. Cokop ajunan mon pon bâdâ panggilan dâri Ghustè Allah, "Hayya 'alal falah." Ayo, sè enjâ' ka pojhur, mangkat. Bilâ sè kellar mangkat, pojhur. Ajunan mon pon andi' masalah, mangkat ka masjid. Ta' osa kabâlâ jâ' napa masalana. Kaulâ taghâr posang sè adu'a, Kèyaè. Bânnya' ghâllu masalah. Ana' cengkal, lakè ro'-noro' cengkal kèya, Bu. Apa-apa panèka. Cècèlan bânnya', panghasilan serret. Nèka ètoro' dâri ka'emma kaulâ sè mènta ka Ghustè Allah. Ta' osa mènta. Ajunan mon pon ka masjid, sabâ' dâri kaulâ bân sampèyan kaangghuy asojud ka Ghustè Allah. Allah onèng, "Fa innaka bi a'yunina." Jâ' sakè' majellès jâ' bu panèka, engko' tao ka masalana bi'-dhibi' sè bân-bâ'ân rèng engko' tao. Saèngghâna pas bâdâ dhâbu, sapa-sapa orèng sè sibuk kalabân adzikir dâ' ka sèngko' can Ghustè Allah. Taghâr kaloppaè sè èmènta'a, taghâr ta' tao sè anyo'ona, bân sèngko' bhâkal èparèngè alebbiyân èbhândhing bân orèng sè mènta. Cara palèng mapan kaangghuy mènta ka Ghustè Allah, ponapa panèka? Ka masjid. Sabâ' dâri panèka Ghustè Allah kaangghuy aparèng onèng, "Ghustè, odi' bân matè, rajhekkè bân ana' bân kaluwarga bân sadhâjâ èpasra'aghi ka ajunan, ya Rabb." Karna abâ' ta' onèng, biyadihil khair. Kaulâ bân ajunan ta' onèng, abâ' nèka pojhur napa bhunten. Abâ' tamaso' orèng bhâghus ponapa bhunten. Ra-kèra abâ' panèka dhâddhi orèng salamet ponapa bhunten. Sè onèng namong sèttong, Allah. Mon nyabis ka Ghustè Allah, ka masjid. Mon nyabis ka Ghustè Allah, ka masjid. Atau ta' ada, ta' ada. Isya 1853. 33. Nah, mon ompama mangkèn nèka ta' cokop, èterrossaghi nèng è parpangghiyân bulân dâteng nèng è malem Sabtu Manis. Ompama bâdâ sè terros, ompama bâdâ sè ta' terros, sè dina cokop ghân malem mangkèn. Kan pa-ghâmpang nèka urusan. Dhâddhi nomer sèttong, sampè' bâdâ orèng mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul a'mal ahab ilallah?" Kanjeng Nabi, kaulâ mon mal-ngamallaghi, terro mal-ngamallaghi, amalan napa sè palèng èkasennengngè bân Allah? Kaulâ terro mal-ngamallaghi, Kanjeng Nabi. Amalan ponapa sè palèng èkasennengngè bân Allah? Manabi kaulâ ngamallaghi ghânèka, pastè kaulâ èkasennengngè bân Allah. Pastè kaulâ èkaridhoi bân Allah. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "As-salatu ala waqtiha." Asolat pateppa' ka bâktona. Bân Kanjeng Nabi ta' toman asolat wajib neng è compo'. Kaulâ ngimami jhughân neng è compo'. Isra ka binè. Dhâddhi kaulâ ngimami, binè amakmum. Adâ' orèng solat jamaah neng è compo', Pa'. Ajunan jhâ' kèng karna gara-gara ngimamana binè. Ni'-binè' panèka tadâ' panekanan secara langsung sholat kaangghuy ka masjid. Sholat orèng binè' sanaossa neng è compo'en ta' sabâdâ kaotama'anna. Kèng mon rèng lakè' sholat ta' ka masjid, mon ta' kala ka napsona, kala ka dhunnyana ghânèka. Apa bukti? Jhâ' Ghustè Allah sè adhâbu, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Jhâ' sampè' malalai ka bâ'na. Dua. Nomer sèttong, dhunnya jârèya tokang malalai. Nomer dua, poto. Bilâ jhâ' dhunnya bân na' poto kala kabbhi manossa. Kaulâ ta' carèta orèng, kaulâ ta' carèta orèng. Kaulâ konjhângan ka Bhângkalan dâpa'. Kaulâ konjhângan malem nyanggup ka Bhângkalan. Mon ka Jhâbâ nè pastè ngènep. Mon ka Bhângkalan kaulâ ta' ngènep. Sabalèmana dâri Bhângkalan dâpa' ka compo' kadhâng kol 2. Dâpa' ka compo' kol 2. Apalètteng, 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 ghi' buru kol 2.30, aghenta. Ngèjjhâ ollè sajjhâm, amonyè bel. Tet, neng è pondhuk, amonyè bel, kol 3, amonyè. Sakejjhâ' adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," talèbât pon tahajjud. Napso ngoto'. Ghi' ta' arapa, ghi' ta' tahajjud. Bân kan ngèssè pangajiân. Ghânjhârânna pangajiân lebbi'ân bân tahajjud. Sèttong. Ta' mèra sampèyan, Pak. Padâ bâgi ghulâ ghi', ya. Kèng jhung kecca'an bân sètan nèka. Ta' arapa, ghi' ta' tahajjud. Ampon dâteng pas sètan sè nomer dua, la jhâ' paksa. Bân tèdung sajjhâm. Arè marèna marè sobbhu bân kètab. Ghân kol 7. Pokol 8 konjhângan polè. Mon pas arè samalem tèdung sajjhâm, la paya bân. Èkasakè' kèya mon samangsa ghâllu. Nèka sètan sè abânta pon. Padahal kaonjhângan ghurâ' takèr dâpa' ka Bhângkalan, mon mangkat dâri Gulagghuk pokol 7, palèman dâpa' ka compo' pokol 2, ta' ètemmo jhâ' lesso. Dâpa' ka Bhângkalan, sedheng langghâr bân masjid, tello tèngka' dâri Bhângkalabângan. Pas aromasa jhâ' abâ' paya, la paya, la paya, jhâ' paksa mè' sakè'. Padahal kaulâ manabi ka masjid neng è compo' panèka, Pak, makè ta' niyat, tatandhung bhâi, aghulu, dâpa' ka masjid kaulâ. Mon ajunan mè' jhâ', kaulâ tatandhung, tabhârengka', dâpa' kaulâ ka masjid. Kèng ghâllu tanto kaulâ sabbhân bâktona ka masjid. Anapa polana? Pèra' rèng-orèng sè jhâ' ongghu èkanèserrè bân Allah sè dâpa' ka masjid. Kaulâ ta' kellar ampon makè. Kaulâ sakè' kaulâ ampon. È jhâmanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bâdâ orèng buta. È jhâmanna Kanjeng Nabi bâdâ orèng buta. "Rasulullah, kaulâ buta, Rasulullah. Bâgi usaha dâri ka masjid kaulâ panèka, Rasulullah. Kèng bâdâ kaulâ sè nontona. Ta' osa bâjâng ka masjid." "Ta' osa jhâ' mon bâjâng, Kanjeng." Lagghu' palèman èdhikanè polè. Tapè ngèdhing bân ka rèng adzan, yâ. Dâpa' sowarana rèng adzan, mè' ghi' ngèdhing, lo, yâ, ka masjid, pagghun mon ngèdhing ka sowarana rèng adzan. Kaulâ yakin, ngèdhing ka kabbhi ka Pak Adzan Masjid Al-Ikhlas. Yakin kaulâ. Makè ta' patè kellar jhâlân, bâdâ sepeda motor. Torè, ngèbâghi lagghuna, Pak. Jhâ' pasèra'an sè gubernur nèka moto lagghuna. Bilâ sè ta' hadir, RT ghânèka. Mon parlo absen lagghuna. Absen, Pak Ji, lagghuna nèka jhâ' pasèra'an. Mon bâdâ ketua takmir, Pak Ji, kon. Pasangè jhâ' pasèra'an sè hadir. Malè paghi jhâ' pasèra'an sè dhâddhi gubernur rèng Lenteng lagghuna. Para rabu sami molja, nomer sèttong, ngèrèng jhung teppa'an abâ' ka Ghustè Allah lèbât cara hadir ka masjid. Sèttong. Nomer dua, kaulâ bân ajunan panèka pastè dhâddhi orèng bhâghus manabi abâ' an-naf'u lil mu'minin, ghi' amanfa'at ka orèng laèn. Mon abâ' ghi' amanfa'at ka rèng laèn, nèka tandhâ jhâ' kaulâ bân ajunan jhâ' ghi' rèng bhâghus. Pèkkèr, Pak. Neng è ka'emma'anna kaulâ bân sampèyan sè amanfaat ka orèng. Èlmo amanfaat napa bhunten abâ' ka orèng? Katon enjâ', katon. Sapa sè mènta bâlâ ka engko'? Jhâ' rèng engko' jhâ' ta' ngartè ka ponapa. Dhunnya, dhunnyana abâ', ra-kèra amanfaat napa bhunten ka orèng laèn? Dhunnya sè kemma. Nomer tello', ora'. Pola tang ora' amanfaat ka orèng laèn. Ora' sè kemma. Kaulâ bân ajunan mon pon ta' ètemmo amanfaat bân ka'dimmana, dhuli nyarèyaghi cara, Pak. Mon abâ' panèka ampon la ta' ètemmo jhâ' amanfaat ka pasèra, odi'na kaulâ bân sampèyan berarti rommo. Mon kaulâ bân sampèyan odi' panèka ampon ta' èpangghi jhâ' amanfaat ka pasèra, maka berarti odi'na bân kaulâ bân sampèyan panèka rommo. Mandhâr ta' dhâddhi rommo kaulâ bân sampèyan. Bâdâ bânnè pèra' rommo, Pak. Bilâ bâdâ acara neng è masjid, mon neng è masjid bâdâ acara nèka, orèng amodel tatello', Pak. Nomer sèttong bâdâ sè nyombhâng pèssè bân tenaga. Sè nomer duwâ', ta' nyombhâng pèssè kèng ora' siap. Dimma bhâi la mayu. Apa sè pajhât terro? Mayu. Sapa dimma? Nyarè pagghun. Mayu. Engko' jhâ' mènta pèssè, mon pèssè ta' andi', mon ora', ta' otang. Apa sè bhâi kaulâ mara? Nèka kaduwâ nèka bhâghus. Bâdâ sè nomer tello'. Pèssè ta' makalowar, ora' ta' kalowar, orèngnga ta' hadir, pèra' tokang nyalè sè, nèka bânnè pèra' rommo nèka, Pak. Bhâbhâtang nèka. Nèka bânnè pèra' rommo nèka. Bhâbhâtang nèka. Sè la abân mabâu, ètegghu' najis. Nyo'on sapora. Bhâbhâtang panèka makè èkèpataghi bân ajunan lampa tategghu' becco-becco, Pak. Kèng bânnè tadâ' orèng nèka. Bâdâ sè semangat, bâdâ sè kendur. Bâdâ mamolotan dâ' nèka. Bâdâ, yâ? Nyaot sèttong. Mon tako', intina molod rè kan sè penting salawat. Arè berarti tadâ' molod rè la. Mon la bâdâ sè ausul inti, mon tako' kan molod kan sè penting. Asalawat, tadâ' ghânèka molod kok. Ta' osa terrossaghi, mon pas ghânèka sè ghâbây ketua, adâ', Pak. Adâ', Pak. Jhâ' bâdâ sè kendur, bâdâ sè siap. La, la, pokokna. Yâ, apa sè la jhâ' tadâ' rutin, nan alè, la sè pas tadâ' molod bâlâkana. Pak. Jhâ' kodhu bâdâ sè nèka. Ma'lè èpangghi abâ' panèka amanfaat napa bhunten? Mon pon ta' ètemmo abâ' amanfaat napa bhunten, pasadar, Pak, rombuk. Mon terro ta' dhâddhi rombuk, mari ambil peran. Neng nèka kamma kaulâ bân ajunan. Mon sè po-seppo, ta' osa paksa. Karè sè nodina pèra' orèng seppo. Karè aparèng pamangghi, "Lu, lu, Cong, ma' katona bhâghusân dâ' iyâ ghuna masjid rè." Anèka parlo ka rèng seppo, Pak. Nèka bâgiyân dâ-ngodâna. Mon sè seppo panèka, jhâ' ghi' kaèrè lakona ampon. Lakona rèng seppo nèka duwâ', nomer sèttong ngalem, nomer duwâ' nyalè. Bilebbi nomer tello', aghigir. Bân dâ-ngodâ nèka panarèma. Karna lambâ' sè seppo nèka toman ngodâ kèya. Marè ghighiri kèya lambâ'. Ajunan para seppo panèka ghân ampon hadir nèka, to aparèng pamangghi, arè katon korang ka tèmoran, aro korang ka bârâ'ân. Mapan nèka, amanfaat. Kèng nèka, para rabu sè samè molja, orèng bilâ kadhung amanfaat ka orèng, kadhâng jhâ' èmanfaataghi, jhâ' tersinggung. Bu, ma' sabhârâng bâ' engko', ngurus èssona engko', moghâ terro engko'. Urusan serat malarat bâ' bâgi ka engko'. Sampèyan jhâ' katampangan, maka berarti sampèyan sè palèng amanfaat ka orèng. Orèng amanfaat jhâ' dimanfaatkan. Jhâ' rèng nyaman ka orèng. Mon sampèyan nèka nyaman, berarti sampèyan orèng sè nyaman ka orèng. Rèng gendheng jhughâ. Mon pon nga' ghânèka sampèyan mamolan gendheng berarti. Dhâddhi, mon kaulâ bân ajunan andi' mobil, èangghuy malolo bân tatangghâ, karna sè laèn ta' andi' mobil. Oh, Pas sadar, "Alhamdulillah, ya' engko' bhâdhân ta' bisa amanfaat, tang dhunnya amanfaat ka tatangghâ." Carana Allah kaangghuy madhâddhi sèngko' orèng sè molja bân katarèma tang dhunnya rè, èparèngè kenceng tatangghâ sè ngènjhâma ka engko'. Iyâ, mayu angghuy. Kèng agama ghuy. Misal. Angghuy la. Iyâ, bensin mellè dhibi', masa mènta bân bensin. Karna sabâgiyân orèng nyaman, engko' sè mellè pèra'. Sè majâr pajhâk engko' bân taon. Bilâ ngettap tang pèssè sè èangghuy. Sè tokang ngèbâ tatangghâ, ghânèka berarti ampon mamolan abâ' dhâddhi rombu. Mon ghi' bâdâ dhâri abâ' panèka dimanfaatkan bân orèng laèn, nèka tandhâ jhâ' ghulâ bân ajunan ghi' kanèserrè bân Allah, Pak. Karna mon pon tabulâ panèka mamolan èkasayangè bân Allah, èpadâteng undangan. Bâdâ undangan sè dâteng lèbât adzan. Bâdâ undangan dâteng lèbât musibah. Bâdâ undangan sè dâteng lèbât orèng laèn èparèngè bhuto ka kaulâ bân ajunan. Ajunan sè soghi nyombhâng kalabân dhunnyana, padâ ghânjhârânna bân ajunan sè laèn kèng nyombhâng kalabân ora'na. Persis. Ta' osa mang-mang. Padâ bân orèng mangkat ka Mekka. Orèng mangkat ka Mekka sè kellar. Mon ta' kellar mangkat ka Mekka, mangkat ka masjid. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sapa-sapa kalowar dhâri bengkona nojjhu dâ' ka masjid kèng karna niyat ngalaksana'aghina sholat wajib sè lèma bâkto, jârèya ghânjhârânna padâ bân hajji sè èkatarèma ka Allah. Kaulâ bân ajunan panèka sè ta' toman dâpa' ka Mekka bân ka Madinah, ayo ka masjid. Ayo ka masjid. Dhâddhi, mon kèng terro ollè ghânjhârânna hajji, ka masjid. Amon terro ongghâ'â hajji, nyettor, Pak. Laèn nèka. Mon terro ka ghânjhârânna hajji, ka masjid. Mon terro ongghâ'â hajji, nyettor, ta' bisa. Ta' napa mon pon. Lagghuna bu-sobbhu ka masjid sampèyan, Pak. Toronna dhâri masjid, angghuy sorbhâna. Ghuleng-ghuleng, Pak. Soro amba' ngangghuy bânjâri nèng è compo'. Allah panèka adil. Nyaman dhâddhi rèng soghi. Dhunnyana manfaat. Ka Mekka dâpa', sadhâka bânnya'. Ta' osa mang-mang. Allah panèka adil. Kaulâ bân ajunan sè nomer duwâ' sè èpèkkèra, moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ orèng sè amanfaat ka orèng laèn. Mon pon ta' bisa dhâddhi orèng amanfaat, palèng bhuntenna jhâ' aghânggu ka orèng. Mon pon abâ' ta' bisa dhâddhi amanfaat bân ta' bisa abhânto ka kabhâghusân, palèng bhuntenna kaulâ bân sampèyan jhâ' aghâbây kajhubâ'ân. Bu-ibu, mon tatangghâna sampèyan kellar mellè ghellâng dhâri telpo'an bun attas ka telpo'an tengnga rè, pas èangghuy ka bârâ' ka tèmor, abâr-ghâlâbâr bâdâ bân panèka. Ma' palor sampèyan sè sakè' tabu, salana tatangghâ nèka napa? Gara-gara tatangghâ panèka kellar mellè bân kellar abângon roma, kellar mellè mobil, ma' palor sampèyan sè ta' ngèdhâ tèdung. Tatangghâ sala napa? Non sapora, Pak. Sè palèng akakan ka kaodi'na kaulâ bân sampèyan, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Sè bânnya' matarapas ka omor, sè wang-wang bâkto kaodi'na bân neng è dhunnya can Ghustè Allah, at-takatsur, ay at-tafakhur, jung-jungan. Ètèngghâ'i panyakèt iri, Pak. Bilâ ètèngghâ'i panyakèt iri, tadâ' bhendherrâ tatangghâ. È dhi bârâ' sala, è dhi tèmor sala, è dhi lao' sala, è dhi dâjâ sala. Tengngengngè. Lakè èkoca' ghânjhâ ghâllu, ana' cengkal ghâllu, tatangghâ tadâ' sè teppa'a, tarètan tadâ' sè èstowa, sènga' bânnè orèng. orèng sè amasalah. Sènga' sampèyan sè ta' bèrès. Orèng bilâ ècapo' tèngghi panyakèt iri panèka tadâ' teppa'na tatangghâ. Tatangghâ nyapa ngalakson lèbât mobil, pip. Èkarassa, "Duh, ta' bhuruna satèya sè nyapa kaulâ nompa' mobil, molaè lambâ' ta' toman nyapa ka engko'." Salana tatangghâ rè apa, Bu? Nyapa sala, ta' nyapa sala. Orèng mon pon ètongghâ panyakèt iri panèka, Pak, makè orèng bhender-bhender dhâddhina sala. Kaulâ kan serrèng acarèta. Kaulâ mancèng dâri pokol 5.30 ka pokol 7, ta' ngennèng sakalè. Sajjhâm satengnga, ta' ngennèng sabâli' bâlâkana. Nèng-onèng pas bâdâ ponakan kellas 5 SD lèbât nèng è adâ'ân è dilaona songay. Nèngtèng ember ècèt, ossa' sè mojâr. Sajjhâm kaulâ sajjhâm satengnga pas ta' ngennèng sabâli' bâlâkana. Lèbât nèng è adâ'ân pas atanya, "Ngennèng, Nom?" "Adâ', Cong, ta' ngennèng sakalè." "Bân bâdâ kennèngnga, yâ, Cong?" "Yâ bâdâ, yâ, Nom, sakonè', yâ." Saèmber ngoca' sakonè', ma' ghâl-ghâl dhâddhi kaulâ, Pak. Ongghu ta' bârâs dhâddhi kaulâ, padâ bân sè akalar-kar katon èssèna nèng è dâlem. Tapè nèka kan jawaban teppa' nèka, pon. "Bâdâ kennèngnga, Cong?" "Yâ bâdâ, yâ, Nom, sakonè'." Kan pon teppa' pon mabâ nèka. Jhâ' sakènga sampèyan ghi', "Yâ bâdâ bânnya' yâ ollèna ko', Nom. Cokop pènter mancèng." Kan ajhâr ghâllu bân mon mancèng. Coba la cokor nyabâ, rèng mancèng dâ' bâdâ can-bâcana, Nom. Maca bismillah bâlâkana bân. Bân adhubâ'ân, jhâ' rèng cokop. Jhâ' sakèng bâdâ bân nèka jhâ' nami pantes tersinggung. Anèka pon bâdâ napa, sabâdâ yâ, Nom, ngennèng sakonè'. Tapè karna dhâdhâ ètongghâ panyakèt iri, tatangghâ maghi bhender pagghun lopot. Orèng mon pon ètèngghâ iri, panèka dâ' teppa'na tatangghâ. Adâ' orèng bilâ ècapo' panyakèt dengki alias iri, orèng maghi ghus-bhâghus dhâddhina jhubâ'. Nèka bahayana dengki nèka. Sè palèng ta' ètarèma polè nèng parasaan, anapa jhân sampèyan? Pancèng nèka ghulâ mellè ghâlâ-ghâlâ nèka. Dâduwâ' 320 èbu ghulâ mellè ka pajjuna Taman Bunga, Murdâjâ. Bân sennar-sennar ghulâ mellè. 320 èbu nèka. Pas ta' ngennèng mojâr sabâli' bâlâkana. Bâdâ ponakan pèra' ngangghuy pangonco'na perrèng, wa, ta' èraos bâlâkana. Ghi' kèna bân ca'-ranca'an, sennarra ngangghuy sennarra kopè'an sè la sè pas ngennèng saèmber nè. Mandhâr molbu bân parasaan ghulâ, Pak. Padâ-padâ bân ghulâ bân sampèyan. Orèng iri nèka mon bisa protes ka Allah. "Ghustè, sè bhâjheng nèka kaulâ lakona. Sè malarat nèka kaulâ. Sè bhâjheng ka masjid kaulâ. Mon bâdâ pangajiân nèng è adâ' kaulâ. Mon bâdâ sombhângan napa kaulâ sè nyombhâng. Bâdâ lako napa nèng è masjid kaulâ sè alako. Ma' polor kaulâ sè pamèskèn kadhibi' bân ajun. Bâdâ sè ta' abhâjâng sakalè, èpanyaman bisnis bân. Dhi' sala napa kaulâ, Pangèran?" Arè berarti mon ta' bèrès sodi. Para' dhâddhi rombu nèka, Pak. Salaèn para' dhâddhi rombu, bâktona para' tadâ'. 27 nèka. Nomor sèttong, kaulâ bân ajunan sè laèn nyo'on sapora. Mon pon tatangghâ kellar lè-mellè, kaulâ bân ajunan ma' ta' nyaman parasaan bân ngaresnis, dhuli nyarè kitab. Mon orèng bisa sukses, ma' kaulâ bân sampèyan ta' senneng, nèka dhuli nyarè kitab, apa nyakèt nèka pon, Pak, è dâlem. Mon tarètan bisa dâpa', bisa acapai ponapa sè èkaterro, ma' abâ' ta' bisa, pas ta' nyaman ghârussana ka abâ', dhuli nyarè kitab. Mon èdhibâ panyakèt iri, komplikasi la. Orèng bilâ ècapo' panyakèt iri, bhâkal dâteng panyakèt sè nomer duwâ'. Napa ghânèka? Tama'. Ko halal, ko haram, ta' tao jâ ko. Pokokna kodhu andi' bâdâ bân andi' tatangghâ. Lèbât bârâmma bhâi ko kodhu padâ bân andi' tatangghâ. Orèng mon ècapo' panyakèt bhâdhân, anèka ta' bahaya neng akhèrat. Orèng mon bhâdhânna ècapo' panyakèt, mon èsabbhâri nèka bisa madâteng ghânjhârân. Ghi' cèthak, can, dina arè bâgiyân dâri Ghustè Allah. Ghi' ghighi, can, dina arè bâgiyân dâri Allah. Sakè' sè laèn, can, dina Allah sadar lebbi panyakèt ka sèngko'. Bân jhâ' kèng ngangka' tang dârâjhât. Sakè' bhâdhân mon èsabbhâri, dâtengnga ghânjhârân ka abâ' bân dhâddhi molja è akhèrat. Kèng mon panyakèt atè èsabbhâri pas èdina bân sampèyan, dhâddhiyâ naraka nèka, ya Allah. Dhuli nyarèyaghi tamba nèka. Bân tambâna panyakèt atè panèka, bânnè bâdâ neng è apotek. Panyakèt atè panèka tambâna bâdâ neng è majelis ilmu. Hadir ka pangajiân. Mon ghi' korang, nyabis langsung ka kiyaè. Ta' langkong kiyaè, abdhina ka'dinto andi' panyakèt cerrè'. Bilâ bâdâ sombhângan neng è masjid sè laèn pon nyombhâng, kaulâ cè' berrâ'ân sè nyombhâng. Bi' pola bâdâ obat sè makan ka'dinto. Pola bâdâ obat jhâ' dina. Kaulâ bân sampèyan panèka mon ghi' cèthak tadâ' rèng nyoro mellè dhibi' pottrè. Ghi' ghighi ngarènyèng satengnga jam bhâi, kabhuru sè mellè kataplak. Tapè mon panyakèt cerrè' ma' toros èdina bân sampèyan. Padahal anèka sè lebbi bhâbhânnya. Ngèrèng, kaulâ bân ajunan panèka mandhâr-mandhâr nomer sèttong, abâ' teppa'a ka Ghustè Allah, saèngghâna bisa hadir sholat berjamaah ka masjid. Sè nomer duwâ', malar mandhâr abâ' panèka amanfaat kapada bhângsa ka manossa, saèngghâna abâ' panèka bisa ngollè ridhâna Allah. Lèbât abhâktè, lèbât abhânto, bân lèbât amanfaat ka rèng laèn. Mon pon abâ' ta' bisa aparèng manfaat, palèng bhunten jhâ' aghânggu ka rèng laèn. Sèng laè iri. Sè nomer duwâ', sèng laè pegghellân. Oh. Orèng pegghellân nèka berarti imanna nèngkè'. Karna pegghellân nèka bânnè solusi. Orèng mon ghi' andi' panyakèt pegghellân, makè soghi, ta' dhuli jembhâr. Èyan ghulâ. Odi' korè, ta' dhuli odi'. Èlpalaghi korè. Yâ, adâ' tompes bân rè-korè. Odi' sepeda motor, ta' dhuli odi', ghulingngaghi, Pak. Kodhu èpajâgâ dhibi', sapa majâgâ? Lakè bân binè padâ pegghellân, lakar ta' atokar, kèng pas maèn pel-palan. Sè lakè mèpal ngangghuy pèrèng, sè binè mèpal ngangghuy cobik. Lejjhâr, èsabowè bhâreng. Padâ gendhengan nèka. Pokok orèng mon pon pegghellân nèka, ta' kèra dhâddhi napa, tan. Bân pegghel ta' dhâddhi solusi. Asapèdaan, amobilan, temmo bâdâ rèng nyalèp. Wong abânta konto. Aro palèng mon ta' juju'en kaènna matèya palèng. Padahal sè ècalè panèka ta' ngèdhing. Sè ngèdhing calèna abâ'na sè toju' ngèdhi'ân. Ta' sala apa engko' sè ghighiri jhân sè bâdâ ngèdhi. Orèng panèka mon dhâdhâna bârâs, mon bâdâ orèng ru-kaburu, wong enga' ka abâ', "Ya Allah, ko' mon ru-kaburu enga' rowa kèya jâgâ, yâ." Mandhâr èparèngana salamet orèng sè ru-kaburu, wah. Mandhâr tadâ' pa-napa, mandhâr dâpa' ka tojjhuwân kalabân salamet. Sanèka nè, mandhâr-mandhâr dhâddhi paèmodhân mongghu dâteng kaulâ secara pribadi, jhughân dâ' sadhâjâ tan-tarètan sè hadir parpangghiyân malem samangkèn. Para rabu sami molja, saka'dinto ponapa sè bisa èatorraghi, 13.32 jam abdhina. Du'a nèka. Du'a, yâ. Ampon, ngèrèng. Ètotop du'a marèna, Pak. Saka'dinto ponapa sè bisa èatorraghi, korang langkong nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.